Sobke praise the Lord. Isor laga revelation beshi pending kuri kena ahi thakise, kintu Naga manu karne kali rati 1 baji laga 15 minute jai kena Jisu Krista laga atma pra ami laga opor te tin bar eneka jani dia thakise. Jo, chokra, kobi, Naga manu laga bridge lamba wala to tuti jabole ase. Prarthana takat kuribi. Etu ekta koise. Aro sob pra jania laga, Naga manu laga dangor wala ghas to giribole osor hoi jaise. Etu karne Naga manu khan Jisur pra khushi nohoa laga kam bishi manu kuri kena ahi ase. Etu karne number one, prayer house khola manu khan, church ministry alag alag kholia manu khan, church worker khan, ami khan atma te khomai kena bohibole time nathaka hoise. Uthibi, prarthana kuribo lage. Ekjon duijon laga letera kam pra, ekjon duijon laga galti kam pra, desh harai jai, country harai jai, association harai jai. Etu nimite eneka nohobole karne, kom pra Jisu laga samne te, Isor logote promises kura toh tai khan olta polta berai ase, tai khan pukhibo. Etu karne ami khan Isor kam te thakia manu khan ekjon ekjon suku chuli kena nohoi kena, ekjon ekjon mon mili kena, ekjon ekjon laga revelation logote hohai kuri kena jaise koile, ekdin Jisu Krista pra Nagaland toh bachai kena rakhibo moi akha bisas ase. Minister MLA khan ke kobole mon ase. Kon manu Isor jani kena minister MLA kuri ase, tai khan karne asis ase ko ase dei, Jisur pra. Apuna minister MLA ase kona puthani kuri thaka time te, apuna laga status pra Jisur logot log napabo ko ase dei. Kon manu toka poisa thaki kena dhon wala khan thaki ase, politician te involve kuri ase, Jisu jani kena involve kuribi ko ase dei, Isor pra. Apuni khan etu kobi koa karne moi etu ponchai di ase. Etu koa karne konba toh mon jokhom hobo pra hoile bi ami ki koi di ase, moi etu karne koi ase. Ami Bible te koi kena ase, Romans 1 verse 16 following te. Jisu laga kotha kobole karne moi kon ke bi bhoi nai. Jisu laga hosa kotha kobole karne moi kon ke bi sorom nai. Atma pra ki kobi koi ase, moi etu koi di ase. Etu karne Naga manu khan eneka khomai kena thakibole laga time nohoi. Situation biya biya bishi ahibo. Bridge dangor wala bhangibole ase koi ase Nagaland te. Aro itya sepai te thaka manu khan, bishi manu khan widow hobole ase koi ase dei, maiki khan. Etu karne apuni khan sepai laga maiki khan bi prayer house te jai kena, ministry te jai kena, kandi kena Isor logote kneel down kuri kena nijor nijor laga husband, nijor nijor laga mota karne long life mangi kena prarthana kuribi koi kena tinta points revelation, ekta minister MLA khan karne, ekta bridge bhangibo koise Dimapur Kohima major te, aro ekta sepai karne widow maiki bishi rakhi dibo koi ase. Etu karne Jisur laga atma pra ki koi dibi koise, ami etu koi di ase. Kiman jon hunise, sobke asis, God bless you.